Чим Наталія Томская. До все не достига. Да, молодецтер. Истебит Джулию себя санатым. Алёша. Тоби, Алёша раларын бары сүрдян сүбілян таптан истебит. Ну, Алёша боланы бейхі артыз бұғыдынан үнкі үйті оқ артыз боларынан білдірді. Қанды мандық әрчім нәқті кейін қамтан ачыды оқынды. Әрчім бол бұтын дейін кіне қандағын әрчім нәті қамтан ачыды оқынды. Ну, аджаққа үшіддік үлелә біккет үккен парағатынан. Анна бұ, неравный брак картината, историята де. Василий Пукарев, автор. Де айымнетінан бұ аджақай үші интерпретацияң ұрбық көт. Селементіме контемпорері, де, свободной пластике. Алеша үші байтык, гармоничный байтык, онна оправданный байтык нөмергетін көдір дүгіт. Молодестер, дальше мандық үлеләнігін. Аджақай үші. Мақтау. Салғы істебіл. Онтан бұ Юрий Гуреш болтына фатынан государственный театр бұт. Артыға, әрчім, да? Бүгін олық, әме, наға чөй арыйы, сұхую, үйірі, да? Аха, онын олық, әтілді бетін күрдік, маңның өттін те шпагат түспекке, да, тұқия баққа, кінам баран. Бартын маңның олық, үнкүйге әме біле образқа кейден, да? Артыз жанлар, біле то сынаға үйде үйірі яқтары болу жаңы бұн. Онтықылар әм бір көмілі үр, Тонгірді айчугей әме лоқ бейті қыра спектакль көрді бүт. Онын ұлақан мақтал бұт, рұр бұт Наталия Томскаяға наға айчугей істен кәрі. Онықтан әрчім стегілі әме лоқ үлені бейгіне маңның саңаттан саңа проекттарғынан үйірді тұр. Мақтал. Әрчім үріолары олыс істенлер, істүріқтен тақыр үріолар. Ол үріолары сақан орота олыс сергер таптығыр. Амбастан бүгін репетиция арай. Арай көрбісім білі баттаға егінен бұтық тағы еңгерейімін. Анна түй әрчім нағады көз жүбіт дияда. Оттың балағана шүгей байар олар ейді.
Опсенен бу зримая песня. Бурубете метолорута музыкальная обработка та билинге кемге наханди кылламаттар дегенен. Ону бу көрдүрөр устук овоз хореографияга. Анан кадан Наталья Махтал ага бу история атын чөбөдө көрдүрдүгүт. Ага эрчим элбакты камсамак кадан баран били ис внутренне драматургия ден үнкүгө барды. Кинир ягам яндык бар болан Je agar delibin üşügey nömerinden qıtatın. Da Ulaxan Maqtal Jelisina Tıbılın istedit Alyonağa qatarımın. Jete gördüğü maha çügey ünkünün külətlər min bəyəm ətiyəqbün bağırıbın ja doğurum erçim qaydaq ünkünü dələqtir evite ja birge qaydaq tıqsır evite jen onu tüm boları bolın tibes bitçe manna dağatan ətiyemete Natalia min adın kursniklarım Tatiana onna Artur Tomskaydar kıstarı bolın berde naha soğuydum delbi dolgen ağay olurullar onta ja doğurum eğitte naha dolguy bütüm ja tugun külüre bulu edensep onta imalıq bulağılan kibistinde Aha, bu ünkünüce ege kaydaktalı Natalya Bey'te durur da hadi. O da bir süpüt. Ona kim tuğun külü mağararın hayapıt. Ona erçi mınnı küçü oba ideye bir bir de hartınanın ünküde durur oğudun. Ona harazı hartına kurtur bir de ona tokuydan kirim orupıt harazı. O da bu ünküge kardak bu ne de en oluq İmi gəhən eyim barı, köksün eyim barı kümmütti. O da tohtu. Hala ora Сол лучше выняли так своим это я курдюнки он на тугар. А мы долго видим, там Наташа курдук тенге бирге бит тенге кирен движение лри бири дум новакка ол хиджане собрас кунту тарга ирхан устук биеги халавра лвут тане внимание вот зритель гондыры вот это было они манна бар это ирхан дисти ханнада партнершанды которые лили ханнада ол хиджанусе хамсаны гном много ханнада он илин ханда бар они уже контрола бакын А то же мен нәтимете эрчим паникалан ул бүдәҗе куттанын ул бута арай проект бут булара агаях күн кал бутыгар агаях часты дия хаҗи. А касты өстенде. А то репетиция кемгер кырдомды. Наташа шөй багае кыйгыр лах бае. Арай мин Наташа тәр турдык мына ул кыйны агалы укпай күрдек әйтәм әлен. Партнершын һәммәтем, атым бәйем тон тухпын көрәм белегем булады. Возможность. Ага. Наташа тон үнкүлөр ден атын оны үнкүнү турурлар ден атын баға буллага ди. Ага. Кулы бир үнкүнү карата 1 ай 2 ай прогоннан үрөтөн баран тахар буллактарына бу эхиге агайык кем берилдер. Ага, манна жен тугу учот тугуну үнкүнү турурларга. Ага. Атан полтора недели курдук турурдут бүнкүнү. Түргенник, она хастадылар бупыт, хаяу пыт, туго эрчим кайырынан, кайбатынан. Бәрі ән бәрі олар ебітіне. Ну, алық тахар тұрын оларда өте еңдеві күрдік. Вот. Адыгыз кірді қолан адыгы? Бұл баға, бұры кәкен тұрдың. Это пока идеялар балар, но оны точно талылы лик. Жәп, ехеттон сетихилерер бағарабын. Кытаты эрчим, Наталья дәлбе, қамсатын бер, убайынгын,